Azul fell-awen, nuɣal-d alamma d ɣur-s Aksel Belabbasi, gma-wen, d akkenni deg uzmaẓ-nni-ines amezwaru di Paris. Nenna-yawen ad nuɣal ɣur-s, maca nessawel-as di ctember-nni, surfet-iyi, nessawel-as di décembre-nni, yufa-d lḥal ur iɛedda ara, dɣa iwexxer-nt akkenni ɣer wass n 19 di furar. Yella-d wannect-agi, d acu kan nwali, d acu i d-yellan d amaynut, s-iniɣ, Aksel Belabbasi, azul fell-ak. Azul a Mass Racid, tanemmirt, tanemmirt ɣef tinuga, azul merra imsefliden n Tuki 5, tanemmirt, yal tikkelt mi ara d-yili ujdid akkagi di lprusi-agi-ni, semmiɣ ara lprusi n Aksel, mais lprusi n tmurt taqbaylit akked adabu-agi n Lezzayer, tettiliḍ toujours di ttiɛad, tanemmirt-inek. Tanemmirt-ik, Cani, tqebleḍ tinebga-nneɣ, ɣas ulamma mačči di Fransa i tettiliḍ, ibeɛɛed lḥal am akka kra, les conditions ttwaliɣ belli mačči d ayen i isehlen. Anda i telliḍ akka tura, Aksel? Tanemmirt, donc, d tidet, ad surfen kan yimsefliden-inek, imi ahat les conditions ur wulment ara akken ad nexdem tavidyut, imi aql-i deg Ugadir, di Lmerruk, donc, deg umkan akka kan à la dernière minute, nebɣa ad nfaṛes tagnit, imi Mass Racid yenna-k ilaq ad nexdem taɣawsa, nekkini ahat ur d-ufiɣ ara lweqt i siwa wagi. Donc, ad ɣ-surfem kan ma yella ṣṣut ahat ur iwenneɛ ara neɣ l'image. Ma tettwalim akka deffir-iw, donc l'image n Ugadir tessnem s urkelli, d tamdint i nḥemmel aṭas, aṭas, ladɣa nekkni s Iqbayliyen, imi tesɛa akkagi, on va dire un passé-agi n tmaziɣt, n umennuɣ n tmaziɣt s umata, d agdud i nḥemmel aṭas, aṭas, ula d nekkni s Iqbayliyen. Ur ẓriɣ aṭas n Iqbayliyen i tt-iḥemmel, ladɣa Racid aussi, d win i iḥemmlen tamdint-agi. Ḥemmleɣ-tt aṭas, ay Agadir, akken aṭas Imaziɣen imeddukal i nesɛa dinna di Lmerruk, donc, ahat ad d-yas wass ad nruḥ ad nexdem areportage dinna, di Agadir, wala di temnaḍin nniḍen di Lmerruk. Maca tura ad nuɣal arma d asentel-nneɣ, Aksel, akka i t-id-nniɣ, nṛeggem-d wakken ad d-tefkeḍ ttfaṣil, ma yili n lprusi-agi amaynut, akka i d-yulan di 19 di furar. Nwala belli iqwa suspense, ass kamel, kenwi tellam daxel, nwala tugniwin, nwala aṭas n les vidéos, maca ulac ttfaṣil aṭas, aṭas i d-yellan, d acu i d-yellan ass-nni 19 di furar, n tnefrut neɣ le tribunal. S tidet, Mass Racid, di tazwara, uqbel ad bduɣ awal, ad iniɣ tanemmirt i yal yiwet, yal yiwen i d-ibedden ɣur-i di lprusi-agi-ni, imi twalam-d urkelli d akken yella-d même yiwen unejmuɛ zdat n teɣdemt, donc la justice n Fransa. S-iniɣ tanemmirt merra i watmaten d tsetmatin i d-yusan, xas akken d asemmiḍ, qqimen dinna, ṣebren almi d tameddit, almi d-yeɣli yiḍ. Donc tajmilt-nsen d tameqqrant, u tajmilt merra i widak i d-iketben deg useṭṭay-agi, ama n Facebook, ama di TikTok, neɣ di X. Neɣ wid i d-yetqellqen di tmurt i d-yessawlen aṭas, aṭas i yettḥewwisen, d tidet, nɛeṭṭel. Nekcem, c'était prévu normalement ad nebdu le procès ɣef 4 n tmeddit. Iɛeṭṭel ciṭuḥ le procès, syin d ɣur-s yeṭṭef aṭas n lweqt daxel, imi le débat tikkelt-agi-ni s telqay, donc nemmeslay-d ɣef wayen, ɣef temsalt n tmettant n Ǧamal Ben Smaɛil, tmes i yesseɣlin d imyaten n Yeqbayliyen. Donc mačči d tamsalt i isehlen, yella-d aṭas n wawal gar-aneɣ d ibugaṭuten i tceggeɛ Lezzayer, akked, bien sûr, le juge akked le procureur aussi i d-yemmeslayen, donc yella-d un débat, débat nezmer ad d-nini yella qessiḥ cwiya, ladɣa gar-aneɣ akked wid, les avocats, ibugaṭuten n Lezzayer. Nekkni nbeggen-d tidet, nesken-d d akken tamurt taqbaylit d adabu n Lezzayer i d tt-yesserɣen, i tt-yesserɣen, u Ǧamal Ben Smaɛil d les services algériens daɣen i d t-yenɣan. Donc annect-agi ɣef wayeg i nemmeslay. Donc awal-iw amezwaru mi bdiɣ, d'ailleurs, nekk i yebdan awal d amezwaru, nniɣ-asen ur d-usiɣ ara ar dagi akken ad défendiɣ ɣef yiman-iw, ɣef Aksel, imi d Lezzayer i yettakkuzin, d Lezzayer ad d-yefken les preuves, jusqu'à preuve du contraire, ulac, ur d-ceggɛen ara ula d nnefs la preuve akken ad ndibati fell-as neɣ ad défendiɣ ɣef yiman-iw. Nniɣ-as mi nekkni dagi aql-aɣ akken ad d-nini d akken nesɛa les preuves, lukan ad ɣ-tefk tagnit ama d taɣdemt n Fransa neɣ d taɣdemt anda nniḍen, ad d-nbeggen, nesɛa les preuves, nesɛa tividyutin, nesɛa les témoignages, ara d-ibeggnen d akken-nni d adabu n Lezzayer i yesserɣen tamurt taqbaylit. Ma yella d lǧiha n Lezzayer, usan-d, on va dire, les poches vides, rien. D lhedra kan, ttakuzen kan akkagini, gauche à droite, mais ulac kra n ttbut i d fkan ar tura. Akka tura dinna mi d-usan, usan-d imastanen-nsen, les avocats-nsen, ur d-wwin ara les preuves. Imi ma neɛlem d akken tikkelt-nni iɛeddan nemmeslay fell-as, d akken i Fransa tceggeɛ iseqsiyen, tefka cehrayen i udabu n Lezzayer, akken ad d-fken kra n ttbutat. Di cehrayen-nni mi kfan, ceggɛen-d soi-disant kra n twerqtin akken i d lukan i d-uran daxel, mi daxel i d leɛǧeb i d-yeddan. Tura ma yella nebder-d kan akkagi kra n tedyanin i d-yeddan deg wayen i d-ceggɛen nutni, d ayen yessewhamen, ur neẓri ara ma neḍs neɣ ad nettru. Imi mi ara nwali win i d-iceggɛen, win i yestenyan, le procureur-nni i d-yestenyan asafsar-nni i d-ceggɛen, lweqt-nni yella le procureur, ussan-agi iɛeddan kan, rran-t ministre de la justice. Mi ara nwali ministre de la justice n Lezzayer yura-d lecɣal i icuban widak-nni, d ayen yesseɛjaben. Même rẓan ara aqerru-nsen, même ad traduin correctement les documents i d-ceggɛen akken i s taɛrabt, xedmen-asen traduction, même Mohamed Lɛeskri, par exemple, Mohamed Lɛeskri, traduin-t-id Mohamed l'armée. Nat la traduction, tasuqilt-nni, d ayen yessewhamen, axaṭer iban belli fkan-tt kan i Google. Neẓra belli tura ma nefk i Google Translate asuqel, tikwal yettawi-d mot à mot. Donc, d acu i yeǧǧan Muḥend Lɛeskri, rran-t-id Muḥ l'armée. Iban belli d Google Translate i sxedmen. Exactement. Donc, ils sont même pas, rẓan même pas aqerru-nsen ad vérifier, ad walin ayen iṣeḥḥan d wayen iṣeḥḥan ara. Oui, effectivement, lɛeskri s taɛrabt, donc, yeffeɣ-asen-d s trumit l'armée. Donc, vraiment, mi ara twaliḍ akkagini, tagi, wagi d amedya kan, aṭas, aṭas n temsal daxel, anda 16 n yiseqsiyen rran-d fell-asen s yiwet la phrase, copier-coller. Ddmen-tt-id, ttplasin-tt yal tikkelt di 16 iseqsiyen. Donc, di 16-nni, d'ailleurs, mi s-nnan la preuve d akken Axel yettekki di tmettant n Ǧamal Ben Smaɛil neɣ di tmes i ujajiḥ-nni n tmes n tmurt taqbaylit n 2021, nnan-as, oui, nesɛa les preuves parce que yettferriq les drapeaux di tmurt taqbaylit. Mais d acu yedxlen les drapeaux ar tmettant neɣ ar tmes n tmurt taqbaylit? Donc, d tagi d la preuve ɣur-sen. Oui, ttferriqeɣ les drapeaux, mazal-iten ttferriqeɣ-ten ar tura. Annay aqbayli, nekkini ɛziz ɣur-i. Annay aqbayli, netterf deg-s nnefxa, mačči d ayen yeffren. Donc, d tagi d la preuve. Ad twaliḍ une autre question, nnan-as, ayɣer le MAK, amek, acu les preuves i tesɛam ɣef le MAK mi t-tklasim d arebrab? Ay terram d arebrab, nnan-as, le MAK nerra-t d arebrab, axaṭer on a changé la loi di Lezzayer. Ɛǧayeb, terram-t d arebrab parce que tbeddlem la loi. Et pire que ça, c'est que la loi-nni, ttun belli xedmen-tt après le classement du MAK en tant que mouvement terroriste. Donc, même tiririt-agi d-rran ur tṣeḥḥa ara, parce que mi ara twaliḍ les dates deg wayeg i klasin le MAK en tant que d arebrab, la loi-nni tajdidt i d-wwin, wwin-tt-id après. Donc, yeɛni, ma tigi d tid akk i d-nexdem, ɣef wagi i d-nemmeslay, donc les détails-agi-nni, mačči d yiwet ad tt-id-nini akkagi di vidéo-agi, mais d ayen i d-nenna, ama d nekkini, ama d ibugaṭuten-inu, daxel-nni, et le point, yeɛni, tanqiḍt, yeɛni, yessewhamen aṭas, aṭas, tanqiḍt, le casier judiciaire, i d-ceggɛen tikkelt tamezwarut, tikkelt-agi taneggarut. Parce que tura, wid i yeẓran ara d akken la demande-agi-nni d'extradition ceggɛen ar Fransa, bdan-tt di 2021. Ceggɛen-d yal tikkelt, yura ttɛawaden-as. Donc ceggɛen-d 21, 22, 23, 24. Di 2024, Fransa teddem, teqbel akkenni ay d-ssawlen, donc ssawlen-iyi-d di juin 2024, 2024, di lweqt-nni ṭṭfen-d le dernier dossier. Di le dossier-nni, il a un casier judiciaire vierge. Il y avait aucune condamnation daxel. Comme par hasard, adossier-agi aneggaru ceggɛen di décembre 2024, Idda-d un casier judiciaire avec 14 condamnations daxel. Donc, le juge yesteqsa-ten, yenna-yasen, tura sfehmet-aneɣ-d amek llan, di tazwara tceggiɛem-d, ulac, yesɛa ara les condamnations, mi d'un seul coup, nufa casier judiciaire-nni yeččur. Donc, c'est pas normal. Nnan, sachant qu'il y a des condamnations qui datent de 2021. Donc, ayɣer ur d-ddant ara mi tceggɛem 2022 u 23 u 24, almi d décembre u 2024 i d-ddan. Donc, il y a un document falsifié. Yella yiwen deg-sen isetḥa ara. Tura nekkni ssebba neẓra-tt d acu-tt, ayɣer? Xaṭer di tazwara mi tt-ceggɛen i Fransa, nnan-as Axel Belabassi n'a pas encore été jugé di Lezzayer. Nnan-as, ad ɣ-t-id-tceggɛem akken ad t-njuji. Asmi nekkni newwi-d les condamnations, newwi-asen les preuves belli que l'affaire-agi tettwajuji, nekkini condamné à mort di l'affaire-agi, nnan-as, ihi tura yeffir ara, donc ad tt-nceggeɛ casier judiciaire s les condamnations-ines. Hatan wamek teḍra. Et la meilleure, c'est que avugaṭut-nsen, akken ad d-ijustifyi annect-agi, yenna-yak awal di Lezzayer, ttɛeṭṭilen, tessnem la justice n Lezzayer, teẓẓay cwiya, ttɛeṭṭilen akken ad transcrin les condamnations. Neṭqeɣ-d, nniɣ-as, oui, ttɛeṭṭilen, on peut comprendre. Mais amek, d'un seul coup, teddmem-t-id, 2021, 22, 23, 24, tjemɛem-tent-id, kul transcrim-tent ɣef tikkelt, c'est pas normal. Winna-yak, en tous les cas, yenna-yak, diɣen ur nebɣi ara Lezzayer, la justice, taɣdemt n Lezzayer ur tebɣi ara ad tmarki les condamnations-agi di le casier judiciaire, tant que ur d-yusi ara ar tmurt, yezmer ad iprotesti annect-nni, yezmer ahat ur iṣeḥḥa ara neɣ ad yerbeḥ di ccṛeɛ. Dinna kif kif, nniɣ-as juste, ayɣer ihi tura tmarkam-tent, imi werɛad kcimeɣ ɣer tmurt. Donc, c'est vraiment, ivugaṭuten-nni llan dans une position anda ur d-ufan ara même pas d acu ara d-inin. Ur d-ufan ara amek ad skedben. Ur d-ufan ara amek ad kuvrin adabu-agi n Lezzayer, mi mačči d ayen ara tkuvriḍ. Parce que mačči d yiwet, ikduben-agi-nni ɛeddan tilas. Donc, voilà, à peu près, le climat deg teḍra, c'est vrai que c'était, yeṣɛeb ciṭuḥ, mais si lǧiha-nneɣ nekkni, yeɛni, mi ara tili tidet si lǧiha-k, ur yella kra tugadeḍ. Donc, nejbed-d timsalt, bien sûr, toujours tuɣal-d la même question, malheureusement, tikkelt-agi-nni, même le procureur-nni n Fransa, je l'ai interpellé parce que iɛawed-d les mêmes propos, les avocats algériens, d ameslay kan ɣef Ǧamal Ben Smaɛil, i dinna ur zmireɣ ara ad sɛeddiɣ kan akkagi, nniɣ-asen, c'est scandaleux que à chaque fois, j'ai remarqué, ttadren-d kan Ǧamal Ben Smaɛil, ad tiniḍ d netta kan i yellan di l'affaire-agi, netta imeyyaten n Yeqbayliyen i yerɣan. Pourquoi ? Je suis accusé aussi d'être derrière des incendies. Accusez-iyi a sidi, c'est Yeqbayliyen. Nniɣ-as, mais parce que ur ten-id-ttadrem ara, parce que d Iqbayliyen. C'est juste ça. C'est pas normal. C'est scandaleux qu'à chaque fois, l'affaire-agi n Ǧamal Ben Smaɛil, bien sûr, paix à son âme, d adabu n Lezzayer i t-yenɣan. Yenɣa-t sufella n wakal aqbayli, qerḥen-aɣ lḥal, parce que tella leɛnaya n teqbaylit, mais c'est pas une raison akken ad ndari i les bébés n 3 mois i yerɣan di tmes-nni i yecɛel udabu n Lezzayer. Donc, voilà, à peu près, j'ai essayé de résumer akkagi les points i da d-yellan di le débat-agi. Iɛeṭṭel aṭas au procès. Iwacu iɛeṭṭel? Xaṭer mi tkecmem, ami bessif, ami d tameddit akk i teffɣem. Iwacu i iɛeṭṭel aṭas? D tidet, neffeɣ-d tɛedda d 10 n yiḍ mi d-neffeɣ. D'ailleurs, aṭas i yetqellqen, aṭas i yessawalen s tilifun, tqellqen imi ur d-neffiɣ ara akken i nɛeṭṭel. Akka i k-d-nniɣ a Racid, mačči d tamsalt mecṭuḥen, donc ad nhedder ɣef tmettant n yimyaten n yemdanen. Donc, c'est normal ad yili wawal, ad nekcem s telqay daxel n wayen akka i d-yeḍran. D annect-agi i yeǧǧan nɛeṭṭel. Mais en tous les cas, si lǧiha-nneɣ, ama d ibugaṭuten neɣ d nekkini, yeɛni, ssyaɣ au maximum, xas akken mačči d ayen tzemreḍ ad tjemɛeḍ di snat neɣ tlata swayeɛ. Tamsalt i yeḍran di 2021, lukan tella, yeɛni, teɣdemt ara yeskelfen s wannect-agi-nni, ad teṭṭef di cchur daxel la justice. Ad d-tawiḍ akk ad tessemḥseḍ i yimdanen, d wid iḥeḍren, d les témoignages, ad d-tawiḍ tividyutin, ad t-tjemɛeḍ yiwet yiwet. Mačči d tamsalt mecṭuḥen. Donc, daymi, nekk, pour moi, ur iɛeṭṭel ara. Pour moi, ur faqeɣ ara amek i d-iɛedda lweqt, akken ffɣeɣ-d mazal deg wul-iw lecɣal ur ten-id-nniɣ ara, ur skiddibeɣ ara, xas akken i hedreɣ aṭas, nekk i ihedren aṭas daxel-nni, imi je suis le premier concerné, mais xas akken imi d-ffɣeɣ, mazal toujours lecɣal, qqimen deg wul-iw, mazal lecɣal zemreɣ ad ten-id-iniɣ, imi tamsalt-agi, nniɣ-ak-d ma ndimar awal fell-as, d lechur ur nḥebbes ara. U verdict, Aksel, amek i d-yeffeɣ di taggara? Verdict neɣ mazal, mazal? Verdict. Alors, di taggara, c'est vrai que à un moment donné, le procureur, il demanda, même les avocats n Lezzayer aussi demandan akken ad deggren le procès-agi, d win i d l'objectif-nsen, d'ailleurs, nfaq-asen-d, nniɣ-asen iban d acu tettnadim, imi teẓram d akken ttbut ulac si lǧiha-nwen, mi tebɣam, le procès-agi ad yeqqim ad iɛeṭṭel encore plus. Donc, d'un côté, nniɣ-asen d'ailleurs, si yiwet lǧiha, teqqarem d akken l'affaire-agi-nni, ilaq ara ad tettwajuji di teɣdemt n Fransa, wagi d livukaṭut-nni i d-yennan, si lǧiha nniḍen ad s-qqaren d akken la justice n Lezzayer attan, yeɛni teqbel ad wen-tceggeɛ ma tebɣam encore d'autres informations ɣef wayen yeɛnan tamsalt-agi-nni. Donc, nniɣ-as dagi ilaq ad tfehmem. Ya, tugim i la justice n Fransa ad tekcem, ad temmeslay s telqay di le dossier-agi, ya tqeblem. En même temps, ayɣer acḥal-agi ur tceggɛem ara? Teqqim almi d tura, tura diɣen ad sen-teqqarem, ma yella tefkam-aɣ tagnit, ad d-nceggeɛ encore plus. Donc, à un moment donné, le procureur, yenna-yasen, pourquoi ne pas donner une chance encore une autre fois i teɣdemt-agi n Lezzayer? Le juge, il décide non. Yefka, axaṭer yefka-yasen déjà le délai, ur d-ceggɛen ara ayen akken i sen-ḍelben. Ihi tura, dayen. Donc, la justice française tenna-yas, on va se prononcer le 2 avril, donc fkan-aɣ-d le ttiɛad le 2 avril. Le 2 avril, ad ruḥeɣ juste akken ad sleɣ la décision, il y aura pas de débat. Donc, dayen, le débat yekfa ɣef temsalt-agi. Tura teqqim kan, axaṭer tamsalt i icuban tagi, taɣdemt n Fransa, ur k-tettrépondi ara kan avec un oui neɣ un non, ih neɣ ala. Ilaq ad xedmen tout un rapport, donc ad t-id-heggin, ad t-id-arun, ad d-inin, tfehmen akk amek i teḍra di temsalt-agi, mi tebda almi tekfa, u ad d-rren, isem-is la décision-nsen finale, donc ḥwaǧen ciṭuḥ lweqt, donc alma d le 2 avril, ad nruḥ, ad ruḥeɣ ɣef 1:30, toujours ar teɣdemt n Paris, akken kan ad sleɣ d acu i d la décision i teṭṭef Fransa, en même temps i d-fken lekwaɣeḍ-nni akken ad ten-stenyiɣ, dɣa dinna ara teḥbes, ad tekfu temsalt-agi, bien sûr, nekk si lǧiha-w, je suis confiant belli que umneɣ s la justice n Fransa d tin i yellan d tilellit, donc elle est libre. Walaɣ belli fehmen timsal, walaɣ belli ẓran d akken ayen i tceggeɛ Lezzayer d tikerkas urkelli. Donc, mais quand même, ad nerǧu le 2 avril, ad tili la décision finale, ɣef 1:30 di la teɣdemt n Fransa. Da ssutren-d imastanen-nsen n Lezzayer d akken a wi yufan keččini ad truḥeḍ ar tmurt ad tcareḍ, neɣ akka? Ssutren-d annect-agi. Oui, oui, ssutren-d, nnan-as fket-aneɣ-t-id, ma yella il est innocent, ad s-tserreḥ teɣdemt n Lezzayer, yeɛni, s tagi d ayen yessewhamen. Mi ara nwali atmaten-nneɣ ass-agi ayen ara yettɛeddin fell-asen di leḥbus n Lezzayer, ladɣa d win i d-jebden di l'affaire-agi, dɣa, ladɣa Lbaxuc, ayen iɛeddan fell-asen n lbaṭel, la torture, mazal-iten di les cachots akka tura, donc ils sont tous condamnés à mort. Nekk s timmad-iw je suis condamné à mort, numer as-qqaren fket-aneɣ-tt-id akken ad t-njuji ma yella il est innocent, s-serreḥ. Amek, yeɛni, d lɛaǧayeb, même daxel le dossier-agi ceggɛen akka aneggaru, heggan-iyi taxxamt di Lḥerrac, nnan-as atan wanda ara yili, di lḥebs n Lḥerrac, ad yili dans la salle flan, tesɛa akka, tesɛa akka. Mi ara teɣreḍ akkenni lkaɣeḍ-nni, ad s-tiniḍ aql-ik di l'hôtel. Yeɛni, heggan ssan-d kullec, nnan-as fket-aneɣ-t-id kan, imi ɣur-neɣ ad yili, xas nerra-t ar lḥebs, lumana ad yili am wakken di l'hôtel i yella. Yeɛni, akka i k-d-nniɣ di tazwara, ur teẓriḍ ma ad teḍseḍ neɣ ad tettruḍ, mais d ayen qessiḥen, parce que derrière, lukan d nekkini kan yeshel, mais nettmektay-d belli que llan watmaten akka tura yesɛeddayen lḥif di lḥebs-agi-nsen, llant twaculin ur yegganen ara uḍan, ama n wid yemmuten, yerɣan, ama n wid yeblisin, ama d tiwaculin n wid yewwin ar lḥebs di lbaṭel. Donc, annect-agi irkelli, tidet kan, Yeṣɛeb aṭas. Je vous cache pas que, à un moment, ur faqeɣ ḥtta ma ara deg iman-iw daxel la justice n Fransa. Heddren akk ssawil, mais l'émotion-nni, en fait, à un moment donné, mi kecmeɣ deg wawal s waṭas, jebdeɣ-d akken i tiwaculin, ayen lbaṭel i yettɛeddayen, et tout ça, di tmurt taqbaylit. Ttiẓẓifeɣ, ur tebɣa daxel-nni. Donc, c'est des moments, moi, personnellement, qui vont rester gravés dans ma tête. U d wagi d amennuɣ. Donc, umneɣ d akken tidet ad tuɣal ad tban, que atmaten-agi-nneɣ ad d-uɣalen akk ar twaculin-nsen, u ad ikfu lbaṭel ɣef tmurt taqbaylit. I wacu k-id-xseɣ aseqsi-agi, Aksel, axaṭer d ayen i teẓriḍ waqila, amek akka k-ceǧǧɛen ar tmurt ad tjujiḍ, neẓra ussan-agi yezrin, aneɣlaf-agi n teɣdemt n tura, Lutfi Buǧemɛa, i yellan d amajistrat neɣ d procureur de la République yuɣalen d aneɣlaf. Deg kra imeslayen yessewhamen aṭas, aṭas, k-iqqar belli la moindre critique ay yellan, lukan di Facebook, ad ixelleṣ win ad tt-ixedmen. والشيء اللي موجود في الملفات يا جماعة، مش هو الكلام اللي قاعد يقولوا فيه، اللي تسمعوا فيه انتوما. كي تشوف انت في الفيسبوك، قول ما قال والو مسكين، هذا دخلوا الحبس. روح اجبد التليفون تاعو، واش قاعد يدير، مع من يتواصل، واش قاعد يقول، واش قاعد يهدر. وانا نقول لكم بكل صراحة، الدولة الجزائرية يا جماعة ما تتبناش بالسب والشتم. راكم تتفقوا معايا؟ وما تتبناش بالقذف، وما تتبناش بمؤسسة الدولة. الناس أعراضها تمس في الفيسبوك، والسب والقذف والإهانة والصور، والله ما نتسامح فيها. سأشهر سيف القانون وسيكون حادا في هذه المسائل، ما فيهاش تسامح. Donc, ma yella un moindre écrit di Facebook ad yettwaxelleṣ, d acu ad d-tiniḍ, tamsalt yecban akka, takin, le procès-agi n Larebɛa n At Yiraten. Tidet, tidet, Mass Rachid, des contradictions di le discours n yimḍebbren-agi n Lezzayer, d ayen ad tɛeǧbeḍ, ad k-d-rnuɣ tayeḍ nniḍen. Ass-agi, walaḍ, ahat twalaḍ ula d keččini, ussan-agi iɛeddan xedmen-d ɣef l'avocat n Boualem Ṣenṣal, nnan-as d akkenni ilaq ad d-iceggeɛ amastan, donc un avocat. Semmeḥ-iyi, suref-iyi, Aksel. D aseqsi uqala yilin d aneggaru, axaṭer yenna-d daɣenni amastan n Boualem Ṣenṣal ilaq ad yili mačči d uday. Alors que keččini tenniḍ belli gar imastanen i d-ceggɛen akkiki, yiwen deg-sen d uday, waqila, neɣ akka, nitni s yiman-nsen. Tidet, tidet, d ayen yessewhamen. Si lǧiha, nnan-as-d i Boualem Ṣenṣal, ilaq ad tceggɛeḍ win mačči d uday. Win i yellan ɣef uqerru n le cabinet-agi-ni, imastanen i ttceggiɛen di le procès-agi, d uday. Plus que ça, d uday n Lmerruk. Donc, sin i kerhen akk, i kerhen akk s waṭas, widak i ḥesben d iɛdawen-nsen. Donc, d uday, plus le côté n Lmerruk. Donc, d ayen yessewhamen, ur neẓri ara wigi llan ass-agi ɣef uqerruy-agi-ni n Lezzayer. D'ailleurs, on se demande amek mazal Lezzayer-agi teqqim akkagi-ni tleḥḥu. Sinon, ma ara nwali wigi tt-yettjirin, tidet kan, ur tezmireḍ ara ad sen-tefkeḍ ad jirin tibḥirt. Wigi uɣalen ṭṭfen tamurt i yesɛan la surface d'un continent. Tanemmirt-ik, Aksel, akka i d-nusa taggara, akken ǧǧa kan tura ad d-teslem. Imeslayen-ik ineggura, ma yella wayen ad t-id-tiniḍ, Aksel? Taggara ad k-d-iniɣ tanemmirt a Mass Rachid ɣef tinubga-inek, tanemmirt i useflid n TQ5. Ad d-nini, nessaram d akken tidet ad tuɣal ad d-tban, que tafat ad d-tḍal ɣef tmurt taqbaylit s umata. Win akk yettɛeddayen lbaṭel fell-as ass-agi, nekkni numen d akken ad d-yas wass anda ad tfeǧǧeǧ tmurt taqbaylit, ad terfed akk arraw-is, ad tejmeɛ arraw-is ar irebbi-s. Ass-agi, ahat, lukan d lebɣi ad k-d-mmeslayeɣ si tmurt taqbaylit, akkagi deg idurar. Mais atan ruḥeɣ-d anda ara ḥasseɣ ula d nekkini, xas akken xerṣum ciṭuḥ-nni n, yeɛni l'approche-nni n tmaziɣt, ufiɣ-d ar watmaten-nneɣ dagi seg Ugadir. Ad twalim s deffir-iw l'image de Agadir, aṭas deg-wen i tt-yessnen. Aql-i seg Ugadir ara wen-ttmeslayeɣ. D annect-agi i ɣ-yeǧǧan ass-agi ad netmenṭar di tmura n medden, imi ḥermen-aɣ tamurt taqbaylit, wa ḥebsen-t daxel, wa ḥebsen-t di berra. Tagi i liḥala nettidir akka tura. Nessaram talwit ar zdat. Ad wen-d-iniɣ ar tikkelt nniḍen, ǧǧiɣ-awen talwit. Tanemmirt Aksel, ad nuɣal ɣer ass n wis 2 n yebril, ma d-iffeɣ le verdict. Is ad nemlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.